Iti panangrugi tayo kabsat, iti panang bukil tayo, panang review tayo, iti lesson number 11. Kayat mi, iti agyaman kada kayo. Agyaman kami, agsipod ta, da kayo kakabsat, iti rason no apay nga adda daytoy nga programa tayo. Agyaman kami, agsipod ta, adu kada kayo, digitiyay makipaspaset, iti trabaho ni Apo Diyos nang nangruna iti Sabbath School class tayo kakabsat. No saan kayo nga facilitator, adda digiti maibingayo, gapo, kadigiti panag gadadalyo iti sao ni Apo Diyos. Kitagyaman kami, agsipod tagtultuloy tayo kakabsat, nga agkakadwa, tadaytay iti kayat ni Apo Diyos. Ket adda tayo iti lesson number 11. No kitain tayo kakabsat, personally no kitain mi, ket kitain nyo may digitay viewers tayo. Ket may sa kakabsat nga dakkel nga pagsiddaawan mi kan pagyabanan mi. Tano iti biyang mi kakabsat, ket mapanak iti maysa nga iglesia, especially on the remote areas. Hindi na pang kami ijay Concepcion Adventist Academy, ijay Gregorio del Pilar, Ilocos Sur, kakabsat. Adadjay distrito ni Pastor Kim, ket idi umayda, ibaga digiti kakabsat nga matalekda nga agbuybuya kadwa tayo. Lumapang kami kakabsat ijay Biskaya, mapang kami ijay Ilocos Norte, mapang kami iti naduma-dumay kapaset. Iti misyon tayo, oray pa ijay Dayak, iti mountain provinces. Deta iti ibagbagada kakabsat. Isungadak kilaunay, iti panagyaman ni. Sakbay tayo nga rog nagpatuloy ket kasapulan tayo iti tulong ni Apo Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami launay, agsipod ta sika iti Diyos nga agtultuloy nga mga ramid kadagitiin karim kadagit anak mo nga inayabang. Uray payo Diyos iti kadami iti dakkel a panagbinosol. Agyaman kami, manipod idi pinili mi, nga sika iti surutan mi, agyaman kami tasaan na kami nga binaybayan. Agyaman kami o Diyos iti leksyon nga ingkam adalen itata. Ket agyaman kami agsipod ta ited mo iti Santong Espiritu nga mangidalan kadaytoy nga panagiinadal mi. Agyaman kami tadenggem, digito'y nga araraw ken karkararag mi, itinagan ni Apo Mesos, dinawat mi digito'y. Amen. Iti lesson number 11 kakabsat, iti title na, iti paspasungaden abakal, the impending conflict. Iti nadadal tayon ket dagijay naudi nga panakibakal, the great controversy, nga isu kakabsat iti inararamid iti kabusor, ket iti punteriana his target is iti pinili ni Apo Diyos. Digito'y inayaban ni Apo Diyos, the chosen, the called, digiti iglesia, called out. Idi nga iti maysa nga inayaban ni Apo Diyos, ket babaen iti pamati sinungbatan na dayjay ayab ni Apo Diyos. Isuna meten, personally, ket intunupan iti church, isudan kakabsat, dagijay nga panggep ti kabusor agubaten. Taday ta kakabsat
iti apantay adalin itata. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Juan 17 versikulo 17. Kararag ni Apo Jesus kadigayjay a napili. Kunana ni Apo Jesus pagsantuan ida iti kinapudno. Ti saom isu ti pudno. Sanctify them by your truth. Your word is truth. Iti central theme kakabsat, iti lesson tayo ket it is about worship, panagdaydayaw. Ket iti kabusor, nangaramid iti linteg, sinukatan na iti linteg ni Apo Diyos. Tapno daydi aldaw a panagdaydayaw, nga isu iti maikapitong aldaw da Sabbath, ket binalbaliwan na kakabsa. We must know that. Idi analpas iti panangparsuan ni Apo Diyos iti lubong. In the first week, pinili na daydi maikapitong aldaw. He sanctified it. He set it aside. Tapno dayjing aldaw, isu iti napili nga pagkikadwaan dagiti anak na kinkuana. Uray ko makakabsat no saan nga imay ti baso. The Sabbath is there. Tano kitain tayo ay iti history daytoy lubong immun una dayjay Sabbath ngem iti basol. Ket daytoy a Sabbath may kapitong aldaw. Aldaw apan naginana. Isu kakabsat iti puntirya iti kabusor at dadailan. Tapay. No makita tayo, daytoy may kapat abilin at dadjay kakabsat, dadjay seal ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, ijay Ezekiel 20, 12 ken 20. Ket inted ko, digital daw ko, apanaginana, akas tanda, a seal, a mark. Anyang tanda. Tasika, ken iti siya, ken digiti amin nga inayaban na, maidumduma kuma. Ket babaen kaday jay atanda, the seal. Kunana ni Apo Diyos, siyak iti mangpasanto kadakwad. It is not the keeping of the Sabbath. Isu iti mangpasanto kadatayo. Saan kakabsat? Ti Diyos anasantuan. Isu iti mangpasanto kadatayo. I will repeat. The Holy God is the God who will sanctify us. Dayjay nga panaki relasyon tayo ken kuana kakabsat. Iti aramiden iti Diyos. Ket isu iti pabaruwen na. I remember, ada kami kakabsat ijay Artatio Church. Ket agyaman kami ta ijay kapilya tayo, ijay Artatio Church. They are having a class or a care group discussion. Introduce tayo dayjay kakabsat kadakwada. Ket idi da kami ngagtugtugaw jay. Iti pagtutungtungan it's about the judgment. Ket mayat dayjay taray iti eleksyon. Ayan iti problema. Dayjay saan amalipatan iti tao, which is dayjay discussion iti class. Nga datayo ket managbasol, wen pudno. Iti kunak kadakwada, kakabsat, na iti pagsalutsudan da, let us take the word of God akas na isurat. Sa ko sinalutsod. Anya itin baga ni Apo Diyos.
nakasasaan iti maysa nga tao, idin nga inawat na ni Kristo akas personal a manubot na, ket sinurot na ni Apo Jesus. Then I told them, dahi inbaga ni Pablo, ti maysa nga tao, nga adda ken Kristo, isu baru aparswa. Inulit ko kapsat, isu baru akwat parswa. He is a new creation. All things are passed away. And behold, everything becomes new. Dayjay kakabsat iti aramiden ni Apo Diyos. Intunno iti maysa nga inayaban na. Ket sumungbat ka dayjay nga ayab ni Apo Diyos. Iti aramiden ni Apo Diyos pasantuen na. Dayjay nga anak na nga inayaban na. Ulitek, it is the Holy God who sanctifies. Ket intunno na pasantuna na ibukal wenno maikamkamang, he will become a member kadigidam amin nga called out, which is the church. Apan tayo kakabsat dayjay urnos iti panagadal tayo kadayto nga quarter. Anya dayjay adda dayjay tallo nga salutsod. Umuna, anya iti naramid ti kabusor, tapno lapdan na iti panagrang ay iti iglesia. Mikadwa, anya met ti naramid iti Diyos, tapno ipasigurado na iti panangabak iti iglesia. Ket iti mikatlo, what is our advantage? Apantay iti umuna nga paset kakabsat. Anya inaramid ti kabusor? Basahin tayo iti Apokalipsis 12, versikulo 17. Na isurat, ket nakapungtot daydi dragon iti babae, ket napanaginubat iti natda iti kapuunan na. Mangsalsalimetmet kadagiti bilbilin iti Diyos, ken addaan iti pamaneknek ni Jesus. There is a remnant, natda, iti kapuunan na. Anya iti kababalin, daytoy a remnant, kababalin metlaeng kadayjay nga nagapuan na kakabsat. Iti kunana ni Apo Diyos, amang salsalimetmet kadagiti bilbilin iti Diyos, ken addaan iti pamaneknek ni Jesus. At dato'y kakabsat iti small group. Kunana ni Apo Jesus, di kay agbuteng basit nga paspasturan. Tain kari kada kayo ti amanga kukwayo ti pagarian. Dadaytoy nga nangikarian na. Salsalimot mutanda dagiti bilbilin iti Diyos. In a word where the teaching is, iti isursuro itatatikadwan, awanen iti lintag, at datoy kakabsat dagiti napili, matalek anatda akapututan daydi babae. Isuda, salsalimet betanda, dagiti bilbilin iti Diyos. Ken addaanda iti pamaneknek ni Apo Jesus. Nakapungtot kakabsat daydi dragon. Ammo tayo nga di dragon, isuna ni Satanas. And the dragon was wrath. Nakapungtot daydi dragon. Kunana kakabsat, denggen nyo iti kunana ni Ellen White, iti Great Controversy 605. While the observance of the false Sabbath in compliance with the law of the state, contrary to the fourth commandment,
will be an avowal to the power that is in opposition to God. The keeping of the true Sabbath in obedience to God's law is an evidence of loyalty to the Creator. At datoy dagijay nga mangsalsalimet-met iti bilbilin iti Diyos. Dagitoy ket matalekda. They are loyal kini Apo Diyos. Ulit kakabsat, the keeping of the true Sabbath in obedience to God's law is an evidence of loyalty to the Creator. Dinalakadan ni Apo Jesus digiti adalan na. Kunana di Juan 16, versikulo 12. They will put you out of your synagogues indeed. The hour is coming when whoever kills you will think he is suffering service to God. Anya ti kunana ni Apo Jesus nga digidjay nga mangdangran, mangpapatay kadagiti sa santos, iti panunot da. They are rendering service to God. No alain tayo kakabsat the history of the dark ages. Digidjay nga natay nga sa santos. Digidjay nga ng patay, the conquistadores, kadigiti amin. Iti panunot da, they were doing it for the glory of God. Iti Revelation 13 kakabsat, nakita tayo iti strategy iti kabusor. Nya. Anya dito. Nugubat ko his aim is the church, collectively and individually. His aim ketsika gan iti siya. No kitaan tayo kakabsat, adda iti naramid da ito'y dragon. Amo tayo nga iti dragon isuna ni Satanas. He gave authority to the first beast. Ket dayjay umuna nga animal, the first beast isuna iti Rome. Nga nasugatan kakabsat, idi nga dayjay Papa, when the Pope was captured and put into exile by General Berthier, one of the generals of Napoleon Bonaparte. Ngem naagasan, ket nagsidaaw iti sangalubungan. Daytoy kakabsat nga beast, nagsao iti nakaskas daw a kontra kini Apo Diyos. And then, he demanded to be worshipped. So nakita tayo nga, dito'y ladawan, dito'y dragon, ni Satanas. Nga isuna iti kabusor iti Diyos. Inikan na dito'y nga animal, the first beast. Isuna iti dragon. Kada ito'y kakabsat, nagsalawasaw, blasphemous word against the Creator. Haanan nga ti Diyos iti madaydayaw laeng. It should be God and only God who demands worship. Ngam daytoy nga animal now demanded worship. Timakder, dayjay mikadwa nga animal. In prophecy, it is the United States of America. Adda iti duwa asara na. A lamp-like horn. Ngem agsao
akas iti dragon. DJ dragon, inted na kaday timikadwa nga animal, the second beast, DJ metlang authority nga inted na kaday umuna nga animal. Day timikadwa nga animal will now have the legislative power nga ibilin na kadagiti amin asibilyag nga dayawen da dayjay umuna nga animal nga adda iti markana. And the mark of the first beast is 666. So the central issue is worship. Ni Apo Diyos kuna na dayawen da. Kuna na ti dragon, dayawen da, babaen iti panangdayaw yu kadaytoy nga system nga iso iti aramidan. Denggan nyo man ang kakabsat iti panangilawag ni Ellen White from the Great Controversy, page 592. Those who honor the Bible's Sabbath will be denounced as enemies of law and order, as breaking down the moral restraints of society, causing anarchy and corruption, and calling down the judgment of God upon the earth. They will be accused of disaffection toward government. Minister who deny the obligation of the divine law will present from the pulpit the duty of yielding obedience to civil authorities as ordained by God. In legislative halls, courts of justice, commandment keepers will be misrepresented and condemned. Daytoy, iti aramiden, iti kabuso. Usarin na, iti duwa nga institution, dadyo umuna nga animal, which is represented by Rome, nga nangaramid iti sabali alinteg. Binalbaliwan na iti panawin, binalbaliwan na tilinteg. He made the first day as the false Sabbath. Ket he demands worship. Tikabusor, binindisyonan na, pinatakder na, dayjay mikadwa nga animal, which is the United States of America. Tiaramidin to daytoy nga mikadwa nga animal, because it has a legislative power. Mangaramid to tilinteg, nga daytoy apanang daydayaw, panagdaydayaw kadayto umunang animal, which is Rome, nga dayti markana nga 666, ket isu iti masapul nga ramiden. Sika, kensyak, akas yain bagak, is the target. The church is the target. Anya iti aramiden, anya iti inaramid ni Apo Jesus, ni Apo Diyos, tapno daytoy ng iglesia, kat agbalegi, apan tayo kakabsat, iti memory verse, dayjay to umuna, nga aramiden na. Pagsantuam ida, iti kinapudno. Ti saom isu iti pudno. Sanctify them. Intunno sika ken iti siya. Ken digiti amin anapili. Ket pinasanto ni Apo Diyos babaen iti nasantuan asauna. Anyan tuman kakapsat nga ibilin dagiti sabsabali, dagiti animal,
First base, dayjay animal. Second base, nga agiorderda nga naggapu iti dragon. Gapu tadigiti anak ni Apo Diyos ket napasantudan babaen ti kinapudno. Amuda kakabsat, they will know how to distinguish what is true and what is false. Manan kunanan ni Ellen White, in the book Great Controversy 593, in order to endure the trial before them, they must understand the will of God as revealed by the Word. They can honor Him only as they have the right conception of His character, government, and purposes, and act in accordance with them. But those who have fortified the mind with the truth of the Bible will stand through the great conflict. Anyatin baga na White? None, awan, no saan laeng nga dagidjay, nga sinalakni banda, iti panunot da, the mind. The battle is in the mind. Kasano kakabsat nga the mind is fortified. Kasano nga daytoy nga panunot tayo is kept in the power of God. Babaen kadagiti kinapudno nga adda iti Biblia. Isu nga ti kunanan ni Apo Jesus, Father, sanctify them. Pasantuam ida iti kinapudno. When you know the truth, when the church know the truth, saan to kakabsat nga maalilaw dagitoy nga anak ni Apo Diyos. Ulitin. When you know the truth, when the church know the truth, saan danto nga maalilaw? Saan ka din nga numapang kayo nga gumatang iti mall, into nagbayad kayo, especially if your money, the bill, nga itidyo kat 500, wino 1,000. Dejye cashier kat ikabil na iti sirok, iti may isang machine. Tapay, she must be sure nga dayjay nga inbayad mo is genuine. Tanakad adu iti agar-arami den iti fake nga kwarta. Uray pa'y kakabsat nurugitam dayjay nga kwarta. Dadagijay kasanda, dadagiti tattao nga dyan kamo, no apeng suratan da. One day, pangkamiti may isang gagasolinaan dito'y Herona. Dayjay nga kwarta, mga nagapukan niya, we were not making money. Idagbayad ni Mrs. Rafanan, kinamat na kami kabsat dayjay gasoline boy. Sir, ko na nasukatan nyo man daytoy. Apay ko na. When certain, adda digiti surat na. Haan nga awaten ti boss mi dayta. It is a real money. Ngayon, nakadado digiti surat na. It was a defiled money. Narugitan a kwarta. Itatan ko na kada yung gasoline boy. Han nga awatin da yung boss. So, iti kinwami. Sinukatan mo. Iti naramid mi lang ngayon kakapsat. Tani Darwin, agi deposito iti bangkuna. Kadi iti kwarta. Panain deposito. The bank accepted it. Anya iti ibagbagat eleksyon tayo kakapsat. Kasapulan tayo. Nga ni Apo Diyos pasantuin na tayo. Iti kinapudno. Tapno, into no umay iti dakkel a conflict. Umay digitoy amasab, masangwanan kakapsat, nga trials nga impakita ni Apo Diyos.
tumakder tayo taammo tayo dayjay pudno. Mikadwa nga aramidin ni Apo Diyos. Dayjay kayat nga kakabsat. Dayjay umuna pasantuin na tayo. Kayat na balbaliwan na tayo. Apay anya iti kasasaad ko, kasasaad mo, kakasasaad iti church. In Revelation, dayjay may kapitong iglesia nga iso iti Laodicea, iti kasasaad na ket lukewarm. Saan anapudot, saan analamiis. Ket ti kunana ni Apo Dios, gaputa saan ka nga napudot, ket saan ka met nga nalamiis. Ito prakanto. Ngem ni Apo Dios ay ayaten na dayto ng iglesia na. Adda iti inbalakad na. Daytoy iti mikadwa nga aramiden ni Apo Dios. God will cure. Agasan ni Apo Dios iti sakit tayo nga lukewarmness. Iti Apokalipsis 3 versikulo 18. Daytoy iti balakad ni Apo Jesus kada itong iglesia. Ibalakad ko kenka, agumatang kakanyak iti balitok anapasudi iti apoy, tapno bumaknang ka kuma. Mikadwa, ken dagiti pagananay apuraw, tapno agkawus ka, ket saan a maiparangarang iti nakababain akina la mulamom. Mikatlo, ken ti agas ti mata, tapno sapsapwam dagiti matam, ket makakita ka. Anya di kondisyon iti church? You are poor, napanglaw ka. You are naked, lamo-lamo ka. And you are blind, bulag ka. Tatan ko na ni Apo Diyos, adda iti talo nga agas. Gumatang ka kanya. You might ask, Pastor, kasanungay nga gumatangak. Ket inbaga ni Apo Diyos anapanglawa. In the old market system, adda kakabsat dayjay kunata yung barter. Anya di barter agsinukat. Ni Apo Diyos kaya agsinukat tayo, kinyana. Anya iti adda kanya. Di kondisyon ko, napanglaw, lamo-lamo, kenbolsek. Anya iti adda kanyana, adda kina Apo Diyos, dayjay agas kadaytoy a kondisyon ko. Balitok anapasudi iti apoy. Puraw apagananay. Ken sapsapu iti mata. It is just a matter of exchange. Iti bagbagan na Apo Diyos, anak ko, adda kanyak di agas. Mapan ka, kini Apo Diyos, apanak kini Apo Diyos, ket Apo, adadtoy iti kondisyon ko. Awan iti maibayad ko. Why? Because salvation is free. It is by grace. Dayjay panangitid laeng ni Apo Diyos kadayjay dayjay kunata yung kabsat abalitok anapasudi iti apoy, a character purified by fire. A Christ-like character. Dayjay pagananay, the robe of righteousness ni Apo Jesus. Ken dayjay nga sapsapu iti mata, the Holy Spirit that opens our eyes to the truth. Saan tayo amagatang dagitoy? Dagitoy kakabsat. Sagot, babaen iti parabor ni Apo Diyos. Ket intunno, alaen tayo dagitoy babaen iti pamati. Maagasan dayjay kinaalalabaab tayo our lukewarmness.
Mikatlo nga aramiden ni Apo Diyos. Tadatay nga ron ti pagbabakalan. Kawasan na tayo, iti kabal. God will put His whole armor on us. Kuna nakabsat ni Pablo iti Efeso 6, 11-17. Ikawusyo iti amin akabal ana Diyosan, tapno mabalinyo nga agtalinaed, abumosor kadagiti panangalilaw iti sairo. Gapuna, alain nyo iti amin akabal ana Diyosan, tapno mabalinyo asar kadketen dagiti dakes nga aldaw. Ket intun na isagana yun amin adda kayo at isititibker. Bumilig kay nga rod asibabarikas iti kinapudno. Ket si kakawas iti kabal iti kinalinteg. Ket si sasapatos iti panakaisagana iti ebanghelyo iti kapya. Nang nangruna unay alain nyo ti kalasag ti pamati. Isu iti mabalin yun to apang sarapa kadagiti so amin adumardarang agayang iti kabuso. Alain nyo met ti kabal iti ulo, iti panakailasalakan, nga isu iti kampilan iti spirito, nga isu iti sao iti Diyos. Put on the whole armor of God. Anyarami din na po Diyos. Umuna, pasantuin na ka. Babaen iti sauna, pasantuin na ka. Tapno intun no na pasanto na ka. Mabalin mo at tumakder. Mabalin mo akitain. Itipudno. Ket isu ti pilyen. Makita mo iti ulbod. Isu na mo iti dyanan. Mikadwa. Ni Apo Diyos agasan na tayo babaen iti ayat ken iti parabor na. Itid na kada tayo. Di balitok ang napasudi ti apoy. Di puraw apagan anay. Ken iti agas iti mata. Apay. Tapno intunno addan di balitok ang napasudi ti apoy. We will be rich. Intunno addan di kawas apuraw. We will be covered by the shamefulness of our nakedness. Intunno addan kada tayo dahi sapsapu iti mata. We will see the truth. Makita tayo iti ayat ni Apo Diyos. Intun kakabsat no napasanto na ka ni Apo Diyos. Intun no nabalbaliwan na ka ni Apo Diyos. Sana kanto kawasan kada anay, the complete, the whole armor of God. Tapay kunana ni Pablo, makisarsarangit tayo. We are not fighting an ordinary warfare. Ngem no adda kada tayo, the armor of God. The enemy cannot do anything. Anyang iti advantage mo? Anyang iti advantage ko? Ijidaan na tulag, adda iti talo nga gagayem nga agtutubo. Itinaganda ni Shadrach, ni Meshach, ken Abednego. Amot tayo kakabsat nga iti Daniel 1, it's the introduction of the book of Daniel. They pananganda, they were tested. Ni Daniel, kundi iti talo nga gagayem na, they stayed firm to what they believe as true. Binindisyon na ni Apo Diyos, nasalsalunat da, nasirsirib da 10 times. Ngayon dagiti da dumang agtutubo. Iji chapter 2, nagtagtagainat ni Ari Nebuchadnezzar. Nobody interpreted it except Daniel. Ininterpretar ni Daniel, dahil tagtagainat dahil Ari. In chapter 3, dahito'y nga Ari, handang inaramid dahil
nga interpretasyon. Because of his pride, nangaramid iti maysa nga ladawan na, in the plain of Goshen. Puro abalitok. Malagip yung interpretation ni Daniel. Ngayon ni Apo Diyos, saan puro nga balitok? Dito ilaang nga to, nga nagya ulo, ibalitok. Ngayon din ni Bucodelazar, he made from the head to the feet pure gold. Sa nangaramid, iti may sangalintag. Nga agrukbab iti amin, worship. Kadayjay nga balitok, may naramid na. Nagtangguyog kakapsat, naguni digiti trumpets. Everybody bowed down, except 3. Hindi kita indan, the 3 Hebrew gentlemen. Inayaban, dahil ari ko na napayhan yung sa nga naawatan, dahil lintag, ngayon naramid ko, aman o ari. Dinggan yung kakabsat din bagada. Daniel chapter 3 verse 16 to 18. Ni Shadrach, Meshach, ken Abednego, simungbat da kinunada iti ari unoy Bucodelazar. Sana masapul sumungbat kami ken ka ito'y abanag. No kasta, ti Diyos mi iso nga pagserbian mi, mabalin na kami nga isalakan iti orno asumsumged, ken dumardarang, ken ita imam o ari ilapsut na kami. Ket no saan, maipakaammo kumaken ka o ari. Dayta Diyos mo di kamto pagserbian, ket iti kasta mi di kamto agdaydayaw iti ladawam abalitok, nga inpatakder mo. I like the decision of these 3 Hebrew young men. The God we serve is able to save us. The God we serve is able to serve us. Iti pungtot da ari kabsat, he ordered nga dayjay nga urno masungrudan iti adadon, so that the heat of the fire became 7 times hotter. Kit ko na, we'll give you another chance. Naguni man ang dayjatang guyog. Everybody bowed down except the 3. Tinaramid na ari, he ordered nga daytoy nga talo nga Hebreo maipurwak iti unag iti orno. The Bible tells us nga digijay nga lalaki nga isu iti nang bagkat ken ni Shadrach, Meshach, ken Abednego, idi nga ipurwak da iti orno, isuda iti natay gapu iti pudot kadayjay nga orno. And then, nakita dayjay ari nga digitoy atalo magmagnada iti unag iti apoy. And then, nakita na nga sanda nga talo. No dikit di upat. Tadayjay inbagada ti Diyos mi apagserbian mi. Mabalin na kami nga isalakan iti orno. The God of Shadrach, Meshach, and Abednego, tinagan na Emmanuel, was with them in the fire. Gaputa da di Diyos ket adda nga kadua digitoy nga agtutubo iti uneg iti orno. They were not burned. Kabsat ko, kasjay iti pannakabalin iti Diyos nga pagserserbian tayo. That is my advantage. That is your advantage. When we put our trust in God, akas di inaramid digiti talong agtutubo, God will not put us down. Anya iti inadal tayo? Ti paspasungadan
nga bakal. Umay, daytoy kakabsat ko. Ngam sakbay nga umay, dayjain kararag ni Apo Jesus, aramidin na kumakin ka, aramidin na kanya, aramidin na iti iglesia tayo. Anya dayjay, pasantuem ida, iti pudno. Sakbay nga umay, dayta, ti aramidin kumani Apo Diyos, kanyam ken kanyak ting iglesia na. Balbaliwan na dayjay kina alabaab tayo. Itid na dayjay nga balito anapasudi ti apoy. Itid na dayjay kawas apuraw. Pagananay apuraw. Itid na dayjay agas iti matatay. Sakbay kuma adumteng daytoy paspasungadan tayo nya abakal. We have the complete armor of God. Ket nukas jay tunti inaramid na, mabalintay nga tumakder, akas jay inaramid ni Shadrach, Meshach, ken Abednego. Dayawak ni Apo Diyos. Dayjay nga Diyos nga hangagbalbaliw, kas jay taramidin na ken ka, kas jay met taramidin na kanya. Agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw nga Diyos, agyaman kami ti leksyon nga inted mo kada kami. Wen adda ti paspasungadan mi Ama, nga bakal nga aramiden ti kabusor. Ngem gapu iti pannakabalin mo saan kami nga butay. Natalged kami. Tulungan na kami nga rudo Diyos, pasantuem iti panagbiag mi, babay ni ti sao. Tapno ammumi dagiti amin a panangalilaw ti kabusor. Agasan na kami, Ama. Kawusan na kami kadaytang kabal mo. Tapno into umay dagitoy nga paspasamak akas inadal mi, adda kaminto a nakasagana. O Diyos, tulungam iti iglesia, nga iso ti pakikamkamangan dagitoy nga kakabsat. Mabigbig mi kumay ti dakkel a pagkasapulan mi. Sikaken sikalaeng iti makaited, iti agas o Diyos. Tulungan na kami. Agyaman kami launay. Tinagan na po mesos dinawat ni digitoy. Amen. Kinamen. Kasday di kanayon ming ibagbaga kapsat. Ay ayatin na kayo na ako Diyos. Ay ayatin na kayo met. Ganaw may ngalawas manen. Ni Apo Diyos iti makiada bang bendisyon kada kayo.